DDC Aranyak Saikia pen pini PM Shri Kendriya Vidyalaya Diphu along kahumridam. Karbi Anglong lapen Nagaland State adoi ahoi along kedo Dudu Colony lapen Khan Bosti along KARA lapen hamphang asong atum kahumridam. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Pini niphai 18 arni Aranyak Saikia IAS District Commissioners of Karbi Anglong lapen Chairman Vidyalaya Management Committee VMC ahin pen Diphu PM Shri Kendriya Vidyalaya Diphu School along nangkahumri. Alangli nangkahumri along Principal Dr. Surender Singh pensi Assamese gamosa pensi archoponlo. Adunthu hadak kelang charipon ajoi mek sitame dengpon lapen hadak students atum pen chingki chethansi kevangji arni lapu-an sose kacharli lapen modern education aphuthak tame chethan chimupon rinti. Hadak students atum pen alangli kevang ahut welcome song, traditional dance heihui sitame paklangdun rinti. Aphi thu DC pen Atal Tinkering Lab ATL ta ingpuponsi charli osomar atum aphan non modern innovative science project heihui aphan varsai piponlo. Lasi alangli pen class 10 pen class 12 osomar atum aphan ta koson pensi board exam along chepamedun senji ma aphuthak than peridekang. Lasi DC pen media athengno lam nangpaklangdun ke dak nangkahumri pen ning ingsam-o lapen school ahem maintenance keme aphuthak lapen PM Shri scheme ta mepik pusi ningjepon. Lapen puthot Kendriya Vidyalaya Diphu Principal Dr. Surender Singh pen ta DC Aranyak Saikia aphan nangkahumri pen ardi kipi tekang aphuthak kachoro pajirdunthu. Bureau Report, KAT News. The first thing that I want to talk to you about, that you are now in that threshold, in that point where you will be now moving to a different college, different school, or you will be, at least those who are in class 12. KAAC pen katharlitang adim Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen hamphang asong atum kahumridam ahut Dudu Colony lapen Khan Bosti along hem kiking lokthupir. Assam angkang along tame hong pen kevang honthe meme Bangladeshi atum aron re pen prekjam adim dosi hem rit chikim pen government along le kacheraidetji aphan kabor-i atum an aphan tharli laplo. Lasonsi kedamtang ningkan 2023 aningkan Karbi Anglong lapen Nagaland adoi ahoi along kedo Dudu Colony lapen Khan Bosti along tame KAAC pen katharli asai klemponlo. Bonta katharlitang adim along puthot hem kikimthu tinglokthupir. Bangso adim along KAAC pen katharli asai dengdet pen aphi puthot kopi koson hem kikimthu longlok ma aphuthak Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen hamphang asong atum pen adim along an paledam pen kelang charidam pedolo. Karbi Anglong alongle along kedo kethakji aphan lapen longle aphuthak kelang charidun pemeji aphan Karbi Anglong Rong Asar atum along ajakong do. Lasi ladak Dudu Colony lapen Khan Bosti along tame konat ajakong pen kelongsi lapu-an honthe meme hong pen kevang atum ahem arit nangchikimsi nangkeplang longset. Lahei alam kachiniji aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen humridamsi amen longponlo. Bangso amen lake Pheli Khezi pusi chiniponlo. Pheli Khezi abangphusi ongdung hem kikim kerang pen anam pen ahem piponsi medu chepalonglo. Lasi nelitum pen thang ahukum avepin pen lason asai keklem ke lamso kali lapen kevangji apor jongsi nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei alam patepek pen klem bor-idet pute nelitum aron atang pen ingsai nangkokpo puta pherangke athengno nangpachinidun. Alongle ke Karbi Anglong alongle bonta medu kelong ke Nagaland asor Pheli Khezi, lasi labangso ajakong konmat pensi kipilo? KAAC pen ma mate methang ajakong penlo? Lasi prapjin pen ritarle pen kangsai pedo nangji anparta Pheli Khezi pusitame asuri suri achiri alongle kacherai ke aron re, lasi laso alongle kelang chari pedosi sodak pen ingsai nangji pusi hamphang asong pen kehang pedopon. পৰা আজি মহান ইয়াতে Nirmal Tea Estate areaতে আমি khan ekbar survey কৰিব আহিছে আজি। তো mohan আজিৰ পৰা 5-6 সাল আগতে একবাৰ আহিছে। তো ইয়াতে অলপ ঘৰ khan কমটি আছে। হ'লেবি আজি দেখি কিনা পুৰা areaটো ঘৰে ঘৰ হৈছে। সেইটো পৰা mohan organization পৰা অলপ doubt লাগিছে আৰু mohan মন বি দুখ হৈছে। এইটো নিমিত্তে এইটো areaটো mohan আজি কাৰ্বি আংলং আৰু West Karbi Anglong Gaonbura Association পৰা mohan এইটো আজি ইয়াতে আহিছে। তো এইটোতো কেনেকা হৈছে সেইটো কাৰণে mohan জানিব আহিছে। তো ইয়াতে একটা মেহবুব কৈ না একজন আছে, তাই লগা ওপৰতে mohan শুনি আছে। তো তাই মেহবুবটো মই বি লগ পোৱা নাই। তো কোন আছে, কি আছে নাজানে। হ'লেবি তাই লগা ওচৰ অহাটো আজি details ইয়াতে area লগা কথাটো অলপ জানিব নিমিত্তে আহিছে। তো তাই আজি তাই ঘৰ নাই, ওলাই আহিছে। তো ফোন বি কৰিছে, তাই switch off দেখাই আছে। তো একজন দুজন তাই লগা সাথী khanকে লগ ফোন কৰিছে, তো তাই বাহিৰতে আছে। তো এইটো নিমিত্তে হ'লেবি ইয়াত অহাটো mohan দেখি কিনা area চাই কিনা mohan organization পৰা তলে দুখ লাগিছে। তো কি কাৰণে mohan অহাটো ক'ব গ'লে আজি কাৰ্বি আংলংতে তো moi khan village headman Karbi Anglong to gaonbura khan laga power ki ase ki nai, aji Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang aru MP Amarsing Tisso aru charta MLA bi itu Karbi Anglong te, Karbi Anglong laga jiman bakhi ase, tribal jiman ase, non tribal jiman ase, tai khan ke bi hunaise. To mati bari laga power tu, mati bari laga kun ke dibo nadibo, bohibo nabohabo, aru bikri kora kina hole bi gaonbura khan laga NOC nohole, order nohole, kun bi kinibo naparibo, kun bi bikri koribo naparibo koina itu already announce kora ase. Itu nimite itu area te mati bika aru kina bisi ase hunise. Itu pora mohan sabo ahise. Kun hole bi kinibi, kun hole bi bikri koribi. Hole bi gaonbura khan ke NOC loi kena he itu bikri koribo lagibo aru kina bi kinibo lagibo. Itu karone mohan tu janibole bisarise. To aji yate to Karbi Anglong di itu Autonomous Council pora itu Doctor Tuliram Ronghang aru Karbi Anglong Authority pora itu kowa ase. Te mati jiman dangor lobo kole bi ekta manu te 1000 bigha he allotment ase. More than 1 bigha, 1000 bigha so kunbu manu bi lobo napare koina itu yate ain te likha ase council pora. To yate ekjon manu ase, itu Pele Kheje koina huni ase, iman sal pora. Hole manu bi dekha nai. To itu Nirmal Tea Estate to itu cha bagan to aji pora nohoi, aji 50-60 years laga itu cha bagan ase. Hole tai laga mati to Pele Kheje pora loi loise koina enika huni ase. Hole bi tai laga document ase na nai najane. To yate kiman ona tribal, tribal non tribal hole bi yate bisi ase, mix thaki ase. Hole bi khali Pele laga kotha te huni thake. To Pele to kun ase itu mohan janibo bisarise. Ami khan Karbi Anglong gaonbura pora tai janibo bisarise. Apuni kun laga authority, tai laga apuni laga right ki ase, itu janibo bisarise. Yate bisi ghor ase. To tai yate rent tax tai he, Pele he itu loi koi ase. To itu ki nimite loi ase? To tai kun ase? Itu moi janibo bisarise. To tai Karbi Anglong laga manu na, na dusra jaga laga manu ase? To tai laga order to ki council pora tai ke dise na, na ase na nai? Itu janibo bisarise. To council pora authority nidi kena, to gaonbura khan pora tai ke authority nadi kena, tai keneka ki hisab pora yate tai rent to loi ase? Itu pora, itu to bisi dangor kotha hobo. Aru itu mohan organization pora najana tok mohan itu nacharibo. Mohan to jiman hole itu inquiry kena pura itu to bhal pora dhoribo. To itu dhora pisote tai ki ase black and white hole tate ulabo. Itu aji yate mohan spot to verification kori ase. To aji verification kora to hole tai hosa tai enika he sob manu bi enika koi tai pora poisa uthai ase koise. To itu pora next time itu nohobo nimite ami khan ke immediately ami khan charta pasta organization ase aru ami khan gaonbura KARA, Karbi Anglong Gaonbura Association karone log nokora tok to apuni disturb pabo itu dole aru apuni yate humabole chance napabo. Assam, Karbi Anglong lapen ke dak Nagaland border interstate Lahorijan lapen Dudu Colony, Khan Bosti ladak jasemet pet longle ladak unclass pu nangkoklo, dak longle loksi 3650 bighas dolo dak. Labangso alongle kadokave pele si capture detji pusi kamatha. Labangke Sonkur arat ta chinilo, labangke 2003 aningkan ladak ke eviction etlo already. Dudu Colony Khan Bosti ke eviction etlo. Lasi non abangke ladak eviction et pen aphi ladak all Assam ta suspected Bangladeshi aphan an ke eviction laplo. Non abangke all Assam eviction et pen aphi si konat pen non, konat pen lone ladak pele khije abang nangbihup. Ladak abangke ladak do, Mehboob pulo, laphan abangke monthly along alangsi collection ketoilo alangli abangsi pele khije abang. Lasi konat authority lo? Alongle ke Karbi Anglong, revenue kedam abangke Nagaland pele khije along. Lake manghumeme. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council authority atum tong kipima? Mate pele khije aning khang si keklemlo. Labangke prapjin pen inquiry nangpo, lapen ke prapjin pen pele khije alongle non, madu alongle non sitame, ladak abang Karbi Anglong alongle binak apot, inut amonit ke 3665 bigha an ke, la-an abangke ong-onglo, lasi labangke Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso alongle abangke seize nangji. Prapjin pen la-an alongle abangke seize nangji. Lasi ladak abangke pele khije alongle ke ave pusi labangke netum pen ta sodaklo, pachinilo, lasi prapjin pen labangso alongle abang seize nangji. Neli jasemet pet kepachini kangtung abangke, non ladak suspected Bangladeshi dopik. Laso ajoine si neli kipudam kangtung. Non ke komane Nagaland pen ladak a-remove ke hadak remove control ke hadak si dolo. Sami hadak pensi nang control non bomlo, ladak abangke kopi dong apaklem ne, koson apaklem ne, itum thana pure the alanglitum aphan. Athe ilitum aphan constitution along masi tokdaklo je, neli nangpaklangji constitution along sami ketoklo do. Constitution alam ta neli rat aphan ta pachinipo, ladak abangke 1959, the Mikir Hills Transfer of Land Act 1959, passed by the Mikir Hill District, received by the assent of the Governor of Assam on the 11 July 1959. Laso a-act ke lake Governor pensi lake kepass pame. Lake komane jongjong le kepamona kepasalam kali. Lasi labangke published in the Assam Gazette date in 24 July 1959. Lake Gazette pass pame. Apotsi laso ateng masi nelitum ke pini ladak ke nangkehumri kevanglo, labangke ahok alam abangke lasi ladak abang jong, dak pon jongponlo. Laso atengsi nelitum ke pini ladak ke nangkehumri vanglo, ladak illegal influx dolo, lasi MLA election non kedamtang MLA election ta ilitum along abang suspected a-voter dopik, non dak Borjan puchot kali, itum ladak Lumbajong puchot kali, Bokolia Volongkom Aji puchot kali, Kheroni Klopli puchot kali, angton a-Karbi masi suspected voter abang la dopiklo, lasi nelitum ladak laso ateng masi non ta nelitum longle a-right abangke nelitum kache-fight lo. Control of transfer of land pu ladak page number 15 constitution along do, ladak page number 15 along, no land under the district council shall be sold, mortgage, lease, bartered, gift or otherwise transfer by a non-tribal to a non-tribal or by a non-tribal to another non-tribal except with the provision permission of the executive committee. Ladak abang pulo je non-tribal pen non-tribal ta longle jor un-e pusi ladak ke tokdaklo. Ko-ansi nang alang. Lapen ke ladak abangke gift ta pilongle pusi ladak ke tokdaklo. Lapen ke ladak ke isi jiwa pas ni executive committee ingnisi. Executive committee ingnisi, council along executive jiwa pas si la-ansi ladak abangke dolongji pu dak tokdaklo je ladak abangke provide that no permission will be necessary in the case of a lease of the building on rent pu dak tokdaklo. Proof further that reason shall be recorded for any refusal of transfer for a tribal to non-tribal, for non-tribal to another non-tribal. Lasi ladak tokdaklo, non abangke, ladak abangke lease ta pilongle pu tokdak aphisi, ladak abangke lease ta itum lakha un-e pin ahemsi non dak kangkimplirlo. Ke, itum ladak prapjin pen, Karbi pimar atum ipai atum han parvo kachu-or adim sitame itum dak hithi kolat sitame Karbi ahithi sitame itum bahari pathe tansi itum dak ingpu nangpo. Lalo pulote ipai atum Dimapur chojor, han chuparvo chorem plot jokplot si, daksi Naga atum aphansi, ladak si han parvo ba chonam nangji pu abangsi nelitum akemang pon do. Lasi prapjin latum aphan eviction si, ladak Karbi ahithi, ladak Karbi hithi chadi, han parvo chadi kejor adim si ipai atum aphan pachojor nang, pachola nang pu abangsi nelitum akemang pon do. Lasi prapjin pen lahelo nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kapachini pon kangtung ke, lapen ke prapjin pen isi kachiningri kangtung abangke, itum dak Karbi atum pulo tangte neli theklonglo. Ningkan hini kethom aphrang ta non ang pen pini an ta ladak theklonglo lapen itum theklonglo aphrang pen ta ladak Karbi atum asi ichethe vang atovar ave pusi neli labangso a-press along pen pachini kangtunglo. Dak Lahorijan Karbi Club tame Karbi Anglong Autonomous Council pen dak nangklim ta non, ladak Lahorijan Karbi Club tame itum binangpo abangsi nelitum pachini kangtunglo. Lasi prapjin pen labangso alam abangke nanglitum ardi enot, lasi prapjin pen ladak komat ma ladak ka-involve atum an aphan abangke itum prapjin pen arrest nangji pu abangsi pachini ponlo. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.